Пысӑк тухӑҫпа ӗҫлекен Промтехстройсервис компани ҫӗр айӗпе ҫыхӑну йӗркелет. Ӗҫре ҫитӗнӳсемпе умри тӗллевсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприяти ертӳҫипе Юрий Михайловпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ май сӳтсе яврӗ. Компани ҫӗнӗ технологисем ӗҫе кӗртнӗ. Ҫавна май ҫӗр айӗнчи ку е вӑл ӗҫе коммуникаци тытӑмне тӗкӗнмесӗрех пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗлле ӗҫлени ҫӗр ҫийӗн автотранспорта ҫынсене иртсе ҫӳреме чӑрмантармасть, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те ӳснӗ. Компани Чӑваш Ен тулашӗнчи строительство ӗҫӗсене те пурнӑҫлать. Тӗп хулари микрорайонсенче хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Отделфинстрой пӗрлешӗвӗн производство директорӗпе Алексей Мурыгинпа тишкерчӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута ярассипе компани кал-кал ӗҫлет. Кӑҫал организаци 25 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан чылай нумайрах. Ӗҫлӗ тӗлпулура хула таврашне тирпей-илем кӗртессипе ҫыхӑннӑ ӗҫри чи малтанах халӑх сӗнӗвӗсене тӗпе хумаллине палӑртрӗҫ.